Hoi nō reira te iwi, kātahi anō ka puta te whakatau mō te wāhi e nehua ai te tūpāpaku o te aihe rongonui o te motu, arā o Moko. He take tēnei kua roa nei e matapakihia ana i muri mai i tōna matenga i tērā wiki. Nā, kia huri ake tātou ināianei ki a Maiki Sherman mō ngā kōrero o te wā e pā ana ki tēnei kaupapa. Maiki, ka tanumia ngā kōiwi o Moko ki hea? Tata ki te kotahi wiki kua hipa mai te kitenga o Moko i ngā takutai moana o te moutere o Matakana. Nā, i roto i taua wā i rere ai ngā tono a tēnā rohe, a tēnā rohe, mai i Tauranga Moana, Whakatāne, tae atu ki Te Māhia, kia whakahokia ngā kōiwi o Moko ki a rātou. Nā, ahakoa ngā inoi a te iwi o Rongomaiwahine i Te Māhia, kua tau te kōrero a te Tari o Te Papa Atawhai, Ka tanumia ngā kōiwi o Moko ki te moutere o Matakana, arā te wāhi i kitea ai tōna tūpāpaku i tērā wiki. Scotty. Nō reira, he aha ngā whakaritenga mō te nehu, Maiki? Kei te iwi kāinga o Matakana, arā te iwi o Ngāi Te Rangi te mahi nui ki te whakarite i ngā whakahaere. Ā, i roto i te kotahi haora kua taha atu i kōrero ā-waea atu ahau ki a Hauata Pāma, tētahi o ngā kaumātua o taua iwi. Anei ana kōrero. Whena i tukuna atu kia hoki atu ki roto Ngāti Kahungunu, ā, tērā pea ka nui ake pea te pukuriri a te hunga o konei me te hunga o Ngāti Awa ki tērā āhuatanga. Nō reira, i whakaritea ai e mātou o te kāinga nei kia tanuhia ki konei ki Matakana. Ā hea tātou mōhio ai nā te aha i mate ai a Moko? Ko te tikanga ka puta ngā hua o ngā mahi tirotiro kōiwi i te rangi nei, engari e ai ki ngā mātanga pūtaiao, hei roto pea i ngā wiki e waru e tū mai nei ka puta ngā hua o ā rātou rangahau. Scotty. Kei whea kē mai Maiki, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamahuki.